utgangsulgar og gavvapingar, góra áhverjar. Det mer en stor høyer at vi har begynt at halte Flaggdagshald Vági vi har, og takk i mengar for alle det som mer givet. Førjar Aachan vekrar Aachan, og hesson Aachan litja 100 og Aachan smarri og større bygder, og i hesson bygdom byggvata omlai 500,000 mennesker. Men vi interesserer imisk, breit at talen med alder, utkjent, dialekt, trygg, politiska lit, meiningar, jank, dyr, moner, så mykje staurer at man kan ikke tro at vi koma fra samme landet. Jeg vet rimisk, fikk jeg selv over å føle første dagen jeg fører tom dyr her i Vági. Jeg tjekk bare om han er handlet til Alex og Kjeipa, da jeg sa en gamle kjenning som ikke jeg ser i lange tøy. Og ute han bare eier vi med, kom han rennende mot meg, og vi herrer rødt og ektar Soria-dialekt, røpte han, hikka da lenge arbeidsbjørte, hva heiter helvete, gjørs du i Soria? Søttene har vi så funnet ut av, at det som han virkelig sier vær, hei min gode viner, hva det ikke døyld å suttje til i Soria? Men nå skal jeg sjålande være med, du det ikke alle soringer som tager så ramene til. Men det vi der imisk, og jeg vil ikke suttje som en erfaring eller en veikløyka, men heldig som en veikløyka og en styrke. Om vi ikke rundt om åkken etter nattørene, så opplever vi de veikløykene og mangfaldighøytene. Det finnes flere tusen fuklasløy, det finnes flere tusen fiskasløy, men hvordan er fatig hadde vi det vært om alle fuklar var lykker, alle fiskar oppsar og at folk havner folk. Vi lager fekna som de fjellbrøttene som i akkurat landet, og vira hver annan og meninger til hver nøyron, då jeg alt kunne njøta godt av hver nøyron. Klaksusingar hafa gott efa dettina gulvi í listaskólanum í Havn og suttja nýmótans list og þessu havnafólk hafa gott að kæra rundt í rundgörnstu Klaksvík fyrir að hitja þessu húsinum sem hér stendir. Bötnir Sumpa hafa gott að upplifa jóskurvanur mittbúinn í Havn og þessu bötnir í Havn hafa gott efa vítja segjuhúsinu tja Arnfrú í Sumpa. Meira við vítja hvern annan, meira upplýst vera við og meira vítan við okna okkum hvossu onnur falkaslu lífa, større víring fóa við fyrir taumum, svo bygg við örum byggdum, örum öttjum og örum andum. Þið aftur ríjandi það sannlöginn bæra finnist herra en sjálfur stendur, það kun við latt stær okkum blindi okkar ekna uppfætan af okkar ekna veruleika, það að sjötta við set okkum hakri en onnur og blúva dómar yfir hvossu onnur skulle vera og hvossu onnur skulle lífa. Fyrir Aachan vekar öttjar, að hessun öttjum litja 100 og Aachan smarri og større bygdir og í fyrjum byggvata nærum 500,000 mennesker, menn við öttland, við ein tjó, við hafa ein tjósang og við hafa ött flagg okkara mestji. Ta mestji við vundi og holvara stong, ta sýtja vít og ta dyr vundi og holvara stong, ta glías vít. Ta pali við vundi stóra sikrar út í ver og tjósangra við spaltir og mestji við vundi og húnar hot, ta umbúar pali ekki bara vá og súröðna, men allar fyrjar. Ta föla allir föringar en hæta kjenslu innan ujökkun som rörir við okkara uppruna, okkara samlöga og okkara stoltlöga. Mestji tvinnar allar föringar saman. Súröðingar hafa mengast það í fyrstu rétti og það var æsni súri að okkara mestji ægir sinn uppruna. Og í 1919 gjörði Jens og Lífur Lisberg og famjan okkar mestji og 22. júni sama ár og í 1919 bleið það fyrir fyrstu fyrir flagga við mestjunum og verð það til að brittleip hér í öllinu. Bardaginn rattinn að hafa eigið flagg var allt annað en lattur, sjálft mannki bleið fleitt, svo var það sterska röddir frammi sem ekki vildi góðtaka rattinn til okkur föringum að hafa eigið flagg. Men 25. apríl og í 1904 fengi við hjálp utanfra til takum með bró frá breska hervaldnum að öll föruskip skuldi nýta föruska flaggi. Svo hérna 1904 hafði hattir hildi hendan það, men það var ekki fyrir en heimastöyri var skipa og setta stón í 1908 að mestu endalega var viðkjönd af dansku myndlökunum som tjóar flaggföringa. Til en ekk vatn runni í annars við hann að ta og heimurinn er en ekk brottir. Út í því stóru ver, fella múranir, flæri land hafa sér og í eiginu að skulda þeim megna kappiðna, svo neyjótt að leggja saman. Og í stæðin fyrir að kappas, svo samstarfa þessu land. Heimurinn er að blíð minni til að frutta fær og landamörsk og andjinn gjöld eða fóringar eru fyrir að handla í mittli landinu.
ES hefur enda fingið sin egna tjósang og egi flagg. Flestu tjóur fekna som þetta frálsu, þú þetta fyrir vissar að markfaldi að mennesjón som að hversun hótt konu verið við til að rúka omtjak fyrir nörun. Og svoleiðs æsni fyrjun og svoleiðs æsni vægi. Du kvært hei vavur ikkje vire fatakare, om seivar ikkje ei finnje innfæra loiv i sunne tui. Vi sunne gaua friska lindi er han etterhåndet bliva en vøker bujarmynd, og om han ikkje vær her, så hei mengur med av virginje svenger heila fyrra parstær. Og vi skulle være om alt det gaua tilfandje som etter land hever bjaua, så hei vil ikkje bruka orskana til kappas innan huses, men heldur a brukana a samstarva og njota gott akvar i nørlund. Ta kjendi amerikanski astronauturinn Buzz Aldrin fyrstu fyrir komið úr rymdina og hókti nýra jörna verða fyrsta som hann segi í suttju öndjun landamörk. Buzz Aldrin sa að við erum allir heimsborgar som byggva á einari klóti som hongur í ongun træju meðan hún meðlir við nekvari fyrr rundan okkara sól. Við mennesker hafa lindi að setja múrar og hegna upp fyrir að halda örun úti, men við skulle vita Jag ser mig häkt som häknar ör annor ute, häknar och själva inne. Solröken är en den verkaste perla som finns och till ungen orsök att döjlig sig vöker perl i tvej och kallarna norrare parst och sunnare parst. Alla bygden här i Hesar Jöts är syskin och tar det gånggrunde bodget eller syster väl så smittar det hinne. Tar det räknar att förare så syrmar det i varje och tar det räknar av vappingar ta drippat av tvöra folk. Vi kunde bara fäcknas att ha gått väl tja öron. De största murar som finnas är murarna i akra äkna hötte och till en äck hovaligare att bygga bror i stäng för murar. Tog är det en sällsynsöv att uppleva sucha är sosym som sosym hever mäkna görst. Här är det bästa tillfället vi är nytt ut fullt. Og hóalit er að sutja að kappraunum fylgju við og gjerða sama. Gáðu vapingar og gáðu súringar, ég hef í mínar familji haft höfja búlökar sem hésar í öll og í hésar byggt í mörg en sjö mannar. Þið vil vera lærlugt, mennandi og spennandi fyrir okkur öll. En sýi er nøy og átjan, men döttrinn er færin að sýja smýról, trallarinn, onstafur og grunnt. Tid eier en ått som en standande vøker, her hvor bygd en særlig perla og en vekrar kjete. Bare her i vei vekrar løgge større enn herastane. Innskjer en kvile og saler en fri, så blir til å fære en gangetur av vekerskvold rundt vattnet, eller fære vestre øye av det at det blir med stenter i berget. Om man innskjer gjør kroppen og en større avgjøving, så blir til å fære en gangetur i en etkjær og njøte atlanta vekerløyga som her er å suttje. Men det beste og vekreste ditt øye er til mennesker som boløkast rundt dette fjøren. Innan og i tikkun er en tømande kjelta av rydgjødømme, evnen og førløykun. Omframt at tid er fyrkommande åpen og blod, så er tid eisen en standard hjelpsom, honallig og stuttlig. Og i hessare bygd vil møyra kjolpo i arbeidgjørst enn nekra erasten i fyrjun. Johanna og Grundabatan er gott gdømjun til. Varvarslan av hessare slopp og hessum baton er en samstunds enviring fyrir okkara forfidrun, okkara mentan og okkara syarve. Det er i hessare bygd at en verilja føler at det er føresblå som renner tjokken okkara akrar og her mestje vi æru frukt kan vartra. Hver erastan kan man gjøre en stor park vi bærer vi kjoldbottnar i handa mi. Hvor andre bygd av hessare stød sitter store dreymar ut i korset og innser at bygd en svimmihøll til andre njøta. Jeg kunne lagt ned fløyre under vigeskifter, her til skæra fra mur, men alt skulle de få av bætt fra mine hjørsta, og til til at vopingar er en god firmynd gosseføringar øya liva. Tid har finnje fløyre slø bænta grånna til søgnaste arne, men er man vopingar så røyser han seg alt og atter. Tid var sikna vi en sera lagt og linde, og er til sérfrøyngar a få på alle bostur omgån. Konefolkabal, mannfolkabal, seierhøttabal, natabal og så framvegis. Jeg har selv opplevd at er en ikke gøyre vidt ikke, så ender en i en ischning til gøyre og talentrykker ischjerne nebdom.
Føringar eru átjan vekar átjar a hesson átjan litja hundra og átjan smarri og større bygder og í fyrjum byggvata nærum hótt svo tjúsum mennesker men við eru átt land við eru ein tjó við hafa ein tjósang og við hafa átt flagg okkar a mestu við eru ein lítil tjó og andjan orsök a dæla hessa tjó og í enn smarri bitar Og det hater halde vid mestu og eru sér að taksa með fyri Jag ska släppa en njöta händan vägra det samman vi tycker mest ju saunar öd samman och för att kunna följa åken som en tjå och till lycka mycket om man kommer av tvörare varje ettla ur Klagsvik till hesar jag att mest ju blir just till hesar jag att ha vaktare till första fyr och till er här mest ju hunger tan där och där är sera tacksamma och glada för att jag slappna sucha tan kärleka som tid hava för akra land och akra mest ju god sikna akra land Gud sikne okkar mestu og Gud sikne tykkan allt. Større takk fyrir.